Saludu a totus, seu sempri Ricky, circadori sardu disterrau in su Gran Sasso Science Institute in L'Aquila. A sigumenti si seus ispassiendi, sigheus a fai custu isperimentu de contai sa scièntzia in sardu. Po s'agiudu a sighi cun custu progetu depu torrai gràtzias a s'assòtziu Ideas chi ddus suportat. A die de oi eus imparau chi sa fìsica teòrica est fata cun is teorias matemàticas ma fintzas cun is arresultaus de is esperimentus. Eus biu chi su fìsicu Albert Einstein s'at donau sa teoria po fai cosmologia. Einstein perou si pensàt chi s'universu, s'ispatziu-tempu inue biveus, siat stàticu, o siat chi fatzu una mesura de sa grandesa de s'universu oi o chi dda fatzu crasi, s'arresultau depit essi su pròpiu. Praticamenti totus is scientziaus de su tempu dda pensànt diaici. Fintzas a candu s'astrònomu Edwin Hubble, castiendi cun su telescòpiu cosa sua, si nd'agatat chi totu is galàssias si sunt atesendi s'una de s'atra in dònnia momentu. Sa galàssia in ue biveus si nant sa 'ia 'e sa palla, e custu est unu nòmini chi tenit un'istòria meda galana, ma si dda contu in un'atru vìdeu. Cumenti si siat, de innoi, de sa 'ia 'e sa palla, Hubble si nd'agatat de custu fenòmenu stravanau meda. Castiendi su xelu si parit chi dònnia atra galàssia s'atesat dae nosus cun d'una lestresa proportzionali a su tretu, a sa distàntzia intra issa e nosus. Ma ita 'olit nai? Si dd'amostu. Custu palloneddu representat s'ispàtziu-tempu e custas funt duus galàssias. Custu est su chi acaressit. Ddu bisi? Is galàssias no sunt movendi atesu diaderus, est s'ispàtziu-tempu chi si spraxit cumenti s'àrea de custu palloneddu. Ma ita dimòniu est chi ddu starit unfrendi custu custu palloneddu inui biveus? Custa est totu un'atra chistioni. Ma chi ses curiosu de ndi sciri de prus, ponimi unu follow e unu like in su video, si biri luego cun atru contixeddu. Atras bortas.